Joshua bung 3 chang 1, 3 akai. Israel Jordan galkai. Joshua chu jingpi tah in athouvin Israel chate jouse chutoh Shittim a konin akitoldoh tauve. Jordan vadung ahung lhun phat in agalkai louvin agihden tauve. Ni thum ani chon jouvin vaihom hon ngahmun akhol suh kei un. Chule mipi abonchan thu apeuvin asei un, Nangho Pakai na Pathen u kitepna thingkong khu Levi thempu ten aput uva, akitol u namu phat phat uleh nangho jong naumna mun cheh a kona nakipatdoh soh kei uva thingkong nung khu najui diu ahi. Hitia chu bou hoilam najot diu ham ti nahetdoh thei diu ahi. Ajeh chu nanghon hiche lampi hi naho khah lou lai u ahin, hitin nangho le thingkong kikhai chu kikhah jing ding ahi. Kikhah jing ding ahi. Tong 2000 tobang nakilat diu ahi. Thingkong khu nanailut lou hel ding ahi, ati. Joshua'n mipi jah a aseiyin, Nangho le nang kisutheng uvin, ijeh inem itile jing teng Pakaiyin nangho lah a thil kidang datmo umtah abol ding ahi, ati. Chujongle thempu ho henga jong Joshua'n aseipeh in hitin ati, Kitepna thingkong punsang uvin mipi masanga khun lamkai un, ati. Atile amahon jong kitepna thingkong khu apu uvin mipi masanga chun ache tauve. Pakaiyin Joshua jah a hitin asei e, Tuni hi keima Israel pumpi mitmu a nangma kachoisang peh pan ding nahi. Chutengle amaho hin Mosi kaumpi banga chu nangho jong kaumpi jing ding ahinai ti ahetdoh thei diu ahi. Chujongle nangma kitepna thingkong pua pang thempu ho thu napeh a hitia nasei ding, Nanghon Jordan vadung luitui pamchin naphah tengule Jordan dunga chu nadin den diu ahi, tin seipeh in, ati. Hichun Joshua'n jong Israel chate jah a aseipeh in, Hikoma hung kikhom uvin lang Pakai na Pathen u thusei hung ngai uvin, tin akou tai. Hitichun Joshua'n aseiyin, Hichea kona hin nangho nalah uva hing jing Pathen chu aum jinge, ti nahet u chule lhonlou hela ama hin Canaan mite hihen, Hit mite hile, Hivi mite hihen lang, Periz mite hijongle, Girgash mite hihen, Amor mite hile, chule Jebus mite hijongle nadelmangpeh teitei diu ahi, ti nahetdoh diu ahi. Ven, leiset pumpi Pakai kitepna thingkong chu hiche Jordan vadung lailunga hi namasang uva galkai ding ahi. Hijeh chun tuhin Israel phung som le phung ni lah a konin phung khat cheh a konin pasal khat cheh lhengdoh uvin, leiset pumpi Pakai hiche Pakai kitepna thingkong pua pang thempu ho kengphang khotal jumin Jordan vadung tui lah a chotlut tengle Jordan vadung tuilung lai khu hung tangden hel intin, tuinah lama hung long tui jouse khu abona kiting den jing ding ahi, ati. Hiti hin mipi chu ama ponbuh a konin ahung kipatdoh cheh uvin, chule Jordan galkai dinga kitepna thingkong pua pang thempu chengse jong chu mipi masanga alamkai uve. Hichun thingkong pua chu Jordan vadung ahung gei uva, hitia hi thingkong pua pang thempu ho kengphanga tui lah a chotlut chun Jordan vadung hi angaiya changa at lai le tui kamlet a long jing ji ahin, tuinah lama hung long soh tui jouse chu akiting den jingin, asana sangin abemin, akitang hel tai. Hikom mun chu Adam akitin, Zarethan toh kinai khopi ahin, Arabah tuilen, hiche tuilen lama long soh tui jouse chu abonchan akiting hel tan. Chutah le mipi abonchauvin Jericho khopi maidon tah a chu Jordan agalkai tauve. Israel pumpi tolgo lah a akitol pet uva chu Pakai kitepna thingkong pua pang thempu ho jeng jong chu Jordan vadung lailung tah a tolgo laiya adin soh kei un, ajat pumpi uva Jordan agalkai soh kahseuvin ading uvin ahi. Jordan vadunga song 12 alatdoh u. Bung 4 chang 1. Israel nam pumpi Jordan galkai soh phat uvin, Pakaiyin Joshua henga thu ahin seiyin hitin ati, Phung tina konin mipi lah a konin pasal 12 lhengdoh in, chule amaho thupiuvin, lang hitin seiyun, Jordan vadung lailung thempu ho dinna akeng chotphana laitah uva kona khun lhung 12 ladoh uvin, lang vadung gal lama khun khu galkai un, chule hiche song ho chu tujan nage mun uva khut uvin, tin seipeh uvin, ati. Hichun Joshua'n jong phung khat cheh a konin pasal khat alhengdoh in, mi 12 chu Israel chate lah a konin akoudoh in, hiche 12 ho jah a chun Joshua'n aseipeh in, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masanga Jordan vadung lailung khun kijot uvin lang, chule nangho mi khat cheh in nalengkova sungtum khat cheh Israel chate phung jat dungjuiyin hin pudoh uvin, nangho lah a hiche melchihnan um jing intin, khonung tengle nachateuvin hin pudoh uva, hiche song ho hi ipi tina a kiphut ham tia nahetdoh tengule, nanghon ajah u naseipeh diu. Pakai kitepna thingkong masa chu Jordan vadung twipi ana kiting tan hel jingin, thingkong chu Jordan agalkai pet in hiti hin ana kiting tan jing thei in ahi, natiuva. Hitia hi chu Israel chate dia sungtum ho hi aitih chan geiya melchihna pang jing ding ahi, ati. Israel chaten Joshua thupeh bang bangin abol uvin, Pakai in Joshua ahil bang chun Israel chate phung ajat toh kitoh in Jordan vadung laitah a konin sungtum 12 alhengdoh uva, abonchan apu galkai un, ajan gina mun geiyin ana pulut peh uvin, agina mun uva tauve. Joshua'n jong Jordan vadung lailung kitepna thingkong pua pang thempu ho keng toh chotpha laitah a chun sungtum 12 ana phut in, hiche sungtum ho hi tuni geiyin jong aum jing nalai. Ijeh inem itile Joshua jah a Mosi thusei bang banga Pakai in Joshua henga mipi seipeh dia athupeh chengse aboncha kichai hel kahsen thingkong pua pang thempu ho chu Jordan vadung laitah a ading den jing uve. Mipi chu kin le bungin agalkai loiyun, mipi abonchan agalkai soh phat uvin, mipi maiya chun thempu ho le Pakai thingkong chu ahung galkai pai pai tan. Mosin ahil bang bang uvin Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phung keh khat chun galmanchah akipat uvin Israel chate masanga lamkai tauve. Galvon kivonna manchah akipat cheh mihem 40,000 tobang Jericho phaicham jona Pakai angsunga galsat din akitol tauve. Hiche nikho chun Pakai in Israel pumpi mitmun Joshua ana choisang e, hijeh chun Israel ten jong Mosi agin bang uvin Joshua jong ahinkho lhumkeiyin ana ging uve. Pakai in Joshua jah a thu aseiyin hitin ati, Hettosah thingkong pua pang thempu ho chu Jordan vadung laiya konin ahung dohna diuvin thupin ati. Hijeh chun Joshua'n jong thempu ho chu thu agahpen, Jordan vadunga konin hung kaltou tauvin, tin agah seipeh e. Pakai kitepna thingkong pua pang thempu ho chu Jordan lailunga konin ahung potdoh soh kei uvin, thempu hon akengphang akhotal jum uva tolgon achot soh phat uvin Jordan vadung twi chu alonna ngai ngai in anung lun lut kit in, amasanga bang bangin vapang jouse achot soh kit tai. Mipi chun lhamasa ni 10 lhin nin Jordan vadung konin ahung kitol touvin Jericho nisulam Gilead kiti laiya chun ngahmun akisem tauve. Chuin Jordan vadunga ahin puhdoh u songtum 12 Joshua Gilgal a aput a, Joshua'n Israel chate jah a ana seiyin hitin ati, Khonung tengle natu le nachate uvin apateu adoh uva, hiche song ho natute nachate chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tulgoa ana palgal kai u ahi, natipeh diu ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u chun tuilen sanpi bolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong ana palkai kai kahseuva Pakai na Pathen ana kansah ahi. Aman tuilen sanpi jong chu agalkai masang seuva akansah ahinai. Hitia abol jeh ahi leiset mitin vaipi hi Pakai bantha hat jeh a ahet a, nanghon jong Pakai na Pathen u tonsot geiya nagin jing theina diu ahi, atin ahi. Bung 5, chang 1, 31. Gilgal a cheptan le kalchuh kut. Nilhum lam Jordan vagal lam chen Amor mite leng ho le tuilen panga cheng Canaan mite leng jousen Israel chate galkai kahseuva din Pakaiyin Jordan vadung tui akansah jingin ahi, ti thu kithang ajah phat uvin alungthim u akihot lhul gamin Israel chate ginnan asung uva jong hinna acheng tapoi. Hiche pettah hin Pakaiyin Joshua jah a thu aseiyin, meituh sung ho chu chemcha bangin nolhem inlang Israel chate hi ani vei lhep hinnan achep panpeh kit in ati. Hijeh chun Joshua'n jong meituh sunga chemcha bangin asemin Gibrat Har Lot a chun Israel chate achep atanpeh tai. Chua chun Joshua amaho chep atanpeh jeh a, ajeh apentah chu hiche hi ahi. Egypt gama ahung potdoh pasal jouse, agalsat thei jouse chu Egypt a konin ahung potdoh nungun lampi dinga gamthip noiya ahung thi gamden ahitauve. Ahung potdoh laiya pasal jouse chu chep atansah ana hi vanguvin Egypt a ahung potdoh nungu gamthip noi lampi dunga peng jouse chu chep tanlou lai ahi jeh uvin, ijeh inem itile Israel chate chu kum 40 sung gamthip noiya ana vah lele u ahin, Pakai thusei anit lou jeh uva, anam pumpia Egypt gam sunga ahung kondoh galsat thei pasal chengse aman ahil kah a gamthip kitol le ahitauve. Chujongle amaho henga hi ana kihahselna apu apate jah a ana kiseisa eiho peh dia kihahselna bongnoi le khoiju lonna gam hi kamusah louhel ding ahi, tia ana seisa ahitai. Hijeh a chu amaho khel a Pakaiyin atundoh achate chu Joshua'n achep atanpeh ahi. Ajeh chu lampi dunga chep tanlou ahiuva, chep tanlouva ana um jing nalai ahiuve.